Jijo lintari de Kohima. Nching ha edela than neng pengkata ithen chang ipemu kikona khai ngata. Liphung shilo, elo eten chang na COVID-19 vara tsi tanglan shi, eshi che la moto, etho theta tsota choto, Kevlen Ramnath Kovind na than thanga chocho. Nagaland ni Jal Jeevan Mission kapona, kelen kana mo tsanga puni, ochi yo sothe chi ra thaka. Jilu jitana Mining Department lo, ehli e tsoi nchwe nina, Wokha District kapo, sanis lo na, challan kako, pita cho yakcha, yantang yanreo khona, FIR era ni thechicho. Ithen chang ro ro nga tauka. Edi liphung lo, eloi legislature ten, sanru, nchu Thiruvananthapuram lo na, khitava mo chilo, Kevlen Ramnath Kovind na the uyin sana. Ngolo edi liphung shi, meta poi na, yansa sa, tsota vana theng, edi eloi ten chang na, e kenge khue lilan lo, elamoto tongkhunga, eli tsota ro choto, than thenga pyocho. Enenga chana eloi ten chang na, vanlan ilan topfulo, upfo tong tso, eli tsota yavano si, COVID-19 vara tsi, tang the che lilan lo, tsolia, eloi ten chang na, elamoto, etho theta, eli tsota yicho. E chungren daro toku 19th century na pengkai. Ede liphung, e kenge khue lilan lo, eloi ten chang na, elim hom, elamoto tsota yicho si, Hesapin Jivraj Mehta na, Women Empowerment ji tsokona. Mepfutung pfua, e poi, eloi khiti to, ji elamoto, rakcheta, pangno cho. Ede liphung na, yansa saiden, e thengda, wo chanda, Universal Adult Franchise. Jilo, eloi ten chang ha, son hai, il tsota yo ji yakcha, enungo, Parliament holo, nsam pfui tsolia, eloi ten na, tsota, itaka usi, State echoma lo ha, Assembly hoholo, eloi ten ha, e thengche rai, eli tsota vana to Kevlen na, nchukwe ni sanru, khitava mo chilo, nchuta cho. Nagaland ni Jal Jeevan Mission kapona, oya ni, ochi yo kelen kana mo tsanga si, o theng tinyan te ruk si, nzo toko si, e khatsa si mejilo, sote chi ra thaka. To PHE Department na nchuta cho. Oki tofulo functional household tap connection to tsa ochi nya phi chonchi tsi tsao to nzolo e chi ro seka si tsuka ruk ro e kha theira thaka si elani nzolo e chi tinyan tiza si tsuka tham ro toku jo. So the chi yu tsokona eli tsota yavana to DIPR na nchikam e phi choro mo tsanga nantang e tsenge tsi yanche nchuta cho. Yanche yuwo ne pani na, nzo thenge ni si mikyu se kha mikyu se ni na matang kapona. Oki kana mo tsanga si o theng tare ni si nzo tiza ochi sote chi methak ta cho. O si nzo theng ni si mikyu se ni mikyu se tham lo cho. Kana mo tsanga si o theng ting si nzo mungo se ni sote chi matang elia. Enenga ede state chilo oyan o theng mo tsanga si nzo mer se khatoko si toko liao si oyan ne van kilen kana e tham si o theng e kha ting si ting si nzo e ni se kha tsa si torok lia. Hojang lo nzo theng ni si mikyu se ni mikyu se tham yuta lo kilen kana e ni si o theng mikyu si nzo e tham se ni lo ochi sote chi rao methaki eli tsota yavana. Wokha District kapo Sani Subdivision lo na Geology and Mining Department lo eli e tsoi nchwe ni pen thengo tengwe to na tam sumeren jamir to oni na shukfum pham challan mekana transit pass kako pita ochi tsokona Wokha District Inspection okona e chi yu ze si Sanis Police Station lo FIR era ni orang mungsun chokwe thumo tolo thechita cho. State mbam dolo interstate check gate yakacho. To pfukhana la to sorkar na methak cho silo onde na shukfum pham eli tsotso to nchuta cho. Inspection team okochina Merapani Foothill lo ekam romo hampi han razia pen quarantine check post chi ha engo phi zeta wada cho si hochilo zia ta evan Veterinary Deputy Director Dr. Wupenthing Odio na nchuta oche phanjo. Department na tsengkya kyo tsokona mektolia ekam ram mo nochunor ramawa mo chu tanglan chi tsokona zia hi tsola to pyocho. Phantri ADC ha cha okochina e chi yue zeta wada si nchuta oche phanjo. Interstate Police check gate Phantari lo lio chi yakacho Wokha District lo cho check gate mo tsanga tia nli to nchengche ta nchuta cho. Kohima District lo Kikwi mayani shishota phen oki Rural Development Department na nzan shipia tsoka chochi nchu Rural Development Minister Metsubo Jamir na nthoche ta oyin sana. Oya mokyon den jang na ekyo rong pita oki chi mhona tsokwa cho chi tsokona than thenga nzita cho. Mita chilo MLA osi technical education dona election dolo advisor mito hyokana ha oyin sana Kohima town tsakona eteke chengkapen mhom tsotoku tsakona nkonjan chilo ora echili nkamfa wandaulo nzanchi ekyo rong pile to minister thengi chonchia ezocho. Kigwema village chairman Baile Kere na ha department na nzanchi mhom pia oyani vanten shishota phenoki tsoka chiyo chi tsokona mon tsopicho. Ithen changcho All India Radio Kohima lo nante piala. Ithen changchi ndena All India Radio Kohima ithen YouTube channel chilo na ha chonchi enga kokwa. Prime Minister Narendra Modi na Hyderabad lo Indian School of Business, ISB graduation ceremony khitau chilo the oyin sana niphung shilo Atmanirbhar Bharat chi otsa tsua kamthoku tsakona ISB dona Young Business Graduate to changna senso khopi tere tere chang pengkai elhi tsotale to nsonga ezoracho. Ete liphung shilo nkamshon mhongka langka tsakona ethan eranda vamo chilo ngovo kyaklan technology dona senso khopi to chang chatai elhi tsua tsona liphung vanlanyilan tongphia yeosi elhi hungi etso langka tsükhu chonchi tsochom hum elamoto lia yeo to Prime Minister na thephata nzitacho. Nchikam nrangtsa chorolo motsangalo na pengkai mita buena ka kuhan se yo elhilan changchi khiti tsükam tuku elhi sotau to sorkar na nzita taka. Elhilan hichi pepper import monitoring system to tsa tsota wo tsoko orang Directorate General of Free Trade china mithaki ilan hichi nzitacho. Mithak hichi newsprint, handmade paper, wallpaper paste, duplicating paper, coated paper, uncoated paper, litho and offset paper to shang hatop facha tsatsa wo to nzitacho. E-commerce platform elhilan lo tongphi tongru mekana zecho zeri elhi tsota va na to pokche phyota va mochi cho echingjing ka to Ministry of Consumer Affairs, Food dona Public Distribution dona nchu nzitacho. Yipung yir yakcha eshe ngoeten mekana tsenso khopi eten sosora va mochi tsokona Department of Consumer Affairs na raka phenina okho soying olan olan chang thingi thuta santa nching khita vana. Tuensang town lo shishoeten changna fusere lo ntsan rake elhi tsota vana to yan chochi tsokona Tuensang Town Council na kyon nzon tsa tsokona feze phen machine Tuensang e clock tower chin tongo nsingri chonchi lia to Tuensang Town Council Administrator usu ADC Thingjambe Modengwe na nzitacho. Hochi tsokona fusere lo ntsan rakngli to nchema tsona hochilo na feze si mbena tsona konjam phen number 05050994530 to chilo TTC helpline chilo chandale to kyon nzon tsa thingi nzitacho. Erun sana chowa mochi yakcha Mon dona Aboi to yutalo chunri rikhu chilo ophon jep fa ye setaka ochi tsokona zotoro tsapho wo si bus changchi methak ilan ethan nchi thoktheng nandang jo hochi yakcha mekana hochi yakphia ti samphita le to Mon Deputy Commissioner Thevaselan K na tongochia nzitacho. Kiphire District kabo Longmatra town ni Saint Luke School china Sports Week khitawa mochilo hockey khurlan hacha khuri olan olan khurta vana. Hockey khurphen stick otsing dona ball do changchi okhena singri khurta vana. Khuri chonchin nangchilo Longmatra Area Students Union President J Chishomong na the oyin sana ochu vingi vana ilam phongkata watau tsokona ekhai tenchang na lampam theta elhi tsota va mochi tsokona than thinga nzitacho. Ithena vachang la nin tsitau ka. Liphung shilo eloi tenchang na COVID-19 vara tsi tanglan shi lichi elamoto etho theta tsota choto Kiplen Ramnath Kovind na than thinga phyocho. Nagaland ni Jal Jeevan Mission kabona kilen kana 50 puni ochi yo sote chira tak. Geology dona Mining Department lo elhi etso enshui nina Wokha District kabo Sanis lo na challan ka copy ta cho yakcha yantang yanro kona FIR erani thechicho. Nchingi thecho chinandang. Usen hanga jo era moren ken okho achimbo achimo thingena nsui enga tauka. Wungo to jo tsoksaken punge tong era moyo kona tsoksaken te nye lo je, eshoka te nye.